Saludo televidente, nos tin noticianan policial cu mas hala atencion den oranan tras di lomba. Laga nos ban mesora p'e itemnan. Polis a duna asistencia na varios persona den fin di siman aki. Ta tin un homber cu a cay for di altura y despues di un rato el a sinti hopi dolor y personanan a mir'e drumi riba caminda. Seta den área di Dein, na altura di un truck i Pavin tuma nota di hòmber drumí abou i tabata keda di basta doló. A yama polis i na yegada di agentenan, nan a pidi pa ambulans pa asina paramedikonan tira un bista riba e hòmber. El a splika ku e tabata riba altura hasiendo un trabou i el a kai for di den oran di atardi i den anochi e doló a ser'é. Esei ta motibu ku el a keda drumí riba kaminda te ora el a haña yudansa médiko. E paramedikonan a saminá e hòmber i a bin sali na kla ku e no tabata di gravedat i e por bai su dòkter di kas siguiente dia. Tabata trata di un hòmber basta konosí den e área ku sa frekuentá e banda ku ta bisa ku el a kai for di altura. Ta tin kandela tambe na un kas no habitá den Skalo. Bomberonan mester a bai rápidamente einan ya ku e kandela tabata ekspandé i ta menasá pa pega propiedat di hende. Polis ta esnan ku a yega promé na e sitio i a sera e via pa asina bomberonan por hasi e trabou. Tabata trata di bola di shushi ku a keda pegá di un forma òf otro. No ta konosí ken a pega e kandela, pero polisnan a keda investigá esei pa determiná ta ken a sende kandela riba e tereno. Na dado momento e kandela tabata produsí hopi huma i bomberonan tòg a dominá e kandela lié i a evitá ke ta ekspandé. Ta tin aksidente tambe riba Nijlweg net na e krusada grandi pa bai Habai. Einan dos vehíkulo a dal basta duru kontra otro. Pa falta di dunamentu di preferensia e dos outonan aki a dal. No ta tin herido pero sí hopi daño material i forenses ta esnan ku a bini e sitio di aksidente pa registrá tur kos. Polis tambe a tuma detaye serka e shofèrnan i despues ku yudansa di un kran a hisa e outonan bai kuné for di e sitio. Esaki ta loke nos ta tin prepará pa abo televidente, sigui den sintonia di Telenoticia.